สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน functions และ advanced เราเรียนเกี่ยวกับ args, quarks, lambda functions และ recursion และอยากฝึกทำกิจกรรมนั้นอย่างไรกับ Python Alright so ผมจะอธิบายว่าทุก exercise คืออะไรและหลังจากนั้นจะหยุดวิดีโอได้ครับและพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองได้และกลับวิดีโอได้และเราจะแก้ไขด้วยกัน Alright so ที่เด็กผมอยากเขียนว่าที่นี้ or ผมเขียนว่าที่นี้ write the function that prints only evens ทั้งหมดนี้ใช้ evens และมี function ชื่อคือ evens และมีลายเบอร์ข้างในนี้และมีลายเบอร์ข้างในนี้ลายเบอร์ข้างในนี้ผมอยากใช้คุณเขียน function เรียกว่า evens และแค่รับถ้าว่าเบอร์ข้างในนี้เป็น even number print นั้นได้ครับ so output ควรดูแบบนี้ or คล้ายกันนี้ครับแล้วแต่คุณครับ so up to you how you want to do the output แต่ว่าอันนี้คือเป้าหมายของเราจากกิจกรรมนี้ครับ alright ต่อไปนี่คือ exercise กิจกรรมนี้เขียน function prints only the odds แต่ว่าระหว่างแตกต่างระหว่างทั้งสองนี้คืออันนี้คือเบอร์ธรรมดาอันนี้คือ variable เท่ากันเบอร์ so be careful with this oneและนี้ output ที่นี้มี odd outputs ที่นี้ใส่1ใส่2ใส่3ใส่4ที่นี้คือ output ของทั้งหมดนั้นครับ alright กิจกรรม3มีlambda function เขียน lambda function ถ้าอันนี้คำถามคำที่นี้เริ่มกับตัวอักษรนี้ถูกต้องหรือไม่ถูก so s simply เริ่มกับ s ได้ไหมใช่ print true แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี printing ที่นี้เริ่มกับ q print true หรือ false ในสถานการณ์นี้มี false so เขียน function ใช้ lambda ให้นี้ alright และต่อไปจะเพิ่มขนาดข้างล่างมี recursive function เขียน factorial number เราอยากเก็บเราอยากกณิต or calculate factorial เบอร์จากnumber นี้ครับ so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าอยากใส่เราใส่เบอร์5ข้างในนี้ output ของเราคูณ120ข้างใน factorial factorial is 5 times 5 factorial 5 เขียนว่า5 factorial แบบนี้5 factorial is basically 5 times 4 times 3 times 2 times 1และอันนี้คือ120และเขียน function ธรรมดาเพื่อกณิตนี้ครับ or to calculate this และอยากเห็นว่ามี clue ข้างหลังที่นี่นี่คือ recursion มี maximum number มีสุดท้าย or maximum number IDE can go before hitting recursion depth error so what is that number for you all right pause วิดีโอที่นี้ได้ครับและพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองและกลับหลังจากเสร็จแล้วกับนั่นครับ alright so ผมจะหยุด5 วินาทีครับ okay welcome back how did you do ผมมองว่าอันนี้แก้ไขทั้งหมดนี้ได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าไม่แก้ไขและถ้าอยากเห็น solution เราจะไปด้วยกันได้ครับ so ทำ solution ด้วยกันได้ข้างใน functions นี้เขียนว่าที่นี้ we want to get the evens แต่ว่ามี list of numbers here so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า evens และเขียนที่นี้print or just a return 1 or return none ผมแค่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาโอเคมีปัญหาที่นี่ evens takes 0 positional arguments but 20 or given oh no มีหลาย positional arguments ถ้าเกิดว่ามีหลาย positional arguments ทำกิจกรรมอะไรทำใช้ strategy อะไรใช้ star args ได้ครับและที่นี่ return args ได้โอเค cool มี tuple ที่นี่มี arguments ที่นี่อันนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าจริงๆมี odd number ที่นี่มี odd number ที่นี่มี odd number ที่นี่ so ทำกิจกรรมอะไรบ้าง we can go up top and say result equals to a empty list for arg in args if arg modulo 2 เท่ากัน 0
result dot append arg และข้างหลังที่นี้เขียนว่า result ได้ครับ so if we do that จะมีoutput ที่นี้เหมือนกันของ output ถูกต้องครับ alright so มีกิจกรรมอื่นถ้าเกิดว่าอยากแก้ไขนี้ใช้ list comprehension ใช้ได้ครับ so we can just do the same thing และเขียนว่าที่นี้ arg ที่นี้ได้ครับและ for underscore or for arg in args if arg modulo 2 equals 0 และถ้าจะเขียนแบบนี้มีแค่1 line และมีเป้าหมาย or มี answer ของเราเหมือนกัน output ที่นี้ครับ so มีทั้ง2วิธีการนี้ใช้ได้ครับ up to you โอเคต่อไปครับถึงที่นี้ so ถ้าจะเห็นนี้คิดว่าโอเคมี a b c d equals blah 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 ควรใช้ quarks alright let's see the error first so define odds และเขียนว่าที่นี้ return none และเราจะเห็นว่าที่นี้ got an unexpected keyword argument a oh so ควรใช้ keyword argument ที่นี้ได้ครับ so quarks และเขียนว่าที่นี้ quarks ได้ครับและมี output ของทั้งหมดข้างในนี้เป็น dictionary keyword arguments เปลี่ยนไปจาก a equals ถึง a colon และ b colon c colon ทั้งหมดนั้นโอเค so ข้างในนี้ผมอยากใช้วิธีการreturn only the odds so for value in quarks dot values if value divided by or modulo 2 equals 1 print value so ถ้าจะเขียนแบบนี้ hey we have our 79 9 61 51 21 79 9 61 51 21มีที่นี้ then we have this none okay none มาจากที่ไหนเพราะว่าไม่มี return ที่นี้ถ้าเราเขียนว่า return ที่นี้และตีอีกครั้งจะมี return none by default ที่นี้ or return blank value ที่นี้เขียนแบบนี้ได้ครับมี blank value ไม่มี none so this is our first segment so ถ้าเป็นlist output มี result equals to blank และข้างในนี้เขียนว่า result dot append และมี value และข้างหลังที่นี้เขียนว่า return result and we have our same answer เหมือนกันที่นี้79 9 61 51 21และสุดท้าย53 71 13ถึง97โอเค cool และอีกครั้งถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีการ list comprehension so we can comment out ทั้งหมดนี้ได้ครับและเขียนว่า return list comprehension มี value for value in quarks dot values if value modulo 2 เท่ากัน1 okay and it's our same exact thing here so the big difference between แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้เป็นสำคัญมากที่สุดคือ quarks ข้างใน odds args ข้างใน evens so แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้มี inputs are very different I want you to get used to that เพราะว่าจะเห็นว่าในอนาคตด้วยครับโอเคต่อไปครับเราจะเห็นว่า lambda functions โอเคจำได้ lambda functions โอ้ยไม่จำได้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรใจเย็นๆเราจะแก้ไขนี้ด้วยกันได้ครับ so ที่เด็กมี word finder จะไม่ต้องเขียนแบบนี้และเรารู้ว่า lambda function คือ equals เพราะว่าเราจะเปลี่ยนไป function นี้ถึง function lambda so ที่เด็กเขียนแบบ function ธรรมดาได้ไหม word finder และมี word และมี letter okay return word and letter ถ้าจะเขียนแบบนั้นโอเคอันนี้ทำงานถูกต้องได้ครับ so we have this much already cool และทีนี้ใช้ function if actually we can do if letter equals word 0 return true or return false เขียนแบบนี้ได้ครับ okay so we have this much okay
ทำกิจกรรมนี้ได้ครับ we can change this around and use something called starts with อันนี้คือ function starts with Python และอยากแนะนำ Python starts with เพราะว่าในอนาคตเราจะใช้ starts with ใน pandas so มีกิจกรรมนี้ใช้ได้ if letter equals word หรือใช้ function starts with อันนี้คือแปลกมาก you'll see it looks weird but อยากแนะนำที่นี่ครับ so เปลี่ยนไปที่นี่ได้ครับลบทั้งหมดนี้ได้และข้างล่างที่นี่เขียนว่า return word dot starts with และ letter และถ้าจะเขียนแค่นั้นครับ we get the same result true false false true okay sweet so ใช้วิธีการ word starts with letter ไม่ต้องเขียน3สายนี้แค่เขียนว่า1 line แบบนี้และ true false มาแล้วอัตโนมัติโอเค cool so เปลี่ยนไปนี้ถึง lambda function อย่างไรครับ so จะ comment out ทั้งหมดนี้และเปลี่ยนไปถึง lambda function word finder equals to เขียนว่าคำ lambda so word finder คือ function name equals to lambda และ lambda ใช้ทั้งสองนี้ so word finder lambda ใช้ทั้งสอง function word และ letter ที่นี้ word และ letter หลังจากนั้นจะมี colon so เราจะใช้ colon ที่นี้ so ทั้งหมดนี้คือ1สาย this is our first line up here อันนี้เท่ากัน define และ word finder lambda word letter อันนี้เหมือนกันครับหลังจากนั้นมีวิธีการ word starts with letter ใช้ได้ครับ so we can do word starts with letter so เขียนแบบนี้ได้ครับและเขียนวิ่งได้และมี true false false true so this is the exact equivalent อันนี้คือ equivalent ไม่เขียนข้างในนี้ return ข้างในนี้ไม่ต้องเขียนว่า return เพราะว่ามีปัญหาถ้าเกิดว่าเราจะใช้คำ return so just practice converting แค่ฝึกเปลี่ยนไปจากฟังก์ชันธรรมดาถึงฟังก์ชันนี้ครับโอเคตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากใช้วิธีการนี้ใช้วิธีการนี้ได้ครับ copy นี้ได้และใส่ข้างในนี้ได้ด้วยครับ so we do the same thing here มี true false false true result ด้วยครับข้างบนที่นี่เขียนเหมือนกันthis would all work the exact same ถ้าเกิดว่ามี return ข้างบนและแบบนั้นเจอวิธีการเหมือนกันครับเพราะว่าอันนี้คือ if else conditional ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ detail วิธีการใช้อย่างไรครับ so this is automatic going to say true or false in the conditional ไม่ต้องเขียนว่า if then return true then return false ใช้ทั้งสองวิธีการ word dot starts with หรือ letter equals word โอเคและสุดท้ายมี factorial โอเค factorial คืออะไรถ้าไม่เคยได้ยิน factorial wiki factorial และทีนี้มี factorial คือวิธีการเพื่อแสดงว่าใช้5 factorial multiply แค่อยากเขียนว่าเบอร์และหลังจากเขียนเบอร์อยากสัญลักษณ์จะแสดงว่า multiply ทั้งหมดเบอร์ข้างหลัง or ลบนั้นด้วยกัน so ข้างในสถานการณ์นี้มี5และสัญลักษณ์คือ exclamation mark สัญลักษณ์ความหมายคือ5 times 4 times 3 times 2 times 1 is equal to 120และที่นี้มี chart เพื่อแสดงว่าfactorial เบอร์ถึงเท่าไร so factorial 8 factorial 40,000 4,320 และ 10 factorial 3,628,800 so we can see เราเห็นว่าใช้ฟังก์ชันแบบนั้นอย่างไรครับไม่มีวิธีการดีเพื่อlet's see ข้างในวิธีการฟังก์ชันธรรมดา so ใช้วิธีการ recursion so เขียนว่า define my factorial และเขียนว่าข้างบน n และหลังจากนั้นมี break case so this is my start case my break case if n is less than or equal to 0
return อะไรครับถ้าเกิดว่าเรา return 0 ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปถึง 0 so I'm gonna do 1 for now เพราะว่าจริงๆไม่มีเป้าหมาย return 0 เพราะว่าทั้งหมดจะเปลี่ยนไปถึง 0 และทีนี้จะเขียนว่า return n factorial คือ 5 ถ้าเกิดว่ามีเบอร์ 5 อันนี้คือ n และ n times n minus 1 so n times n minus 1 n times n minus 1แต่ว่าอันนี้จะแค่ไป1ครั้งเราอยากใช้ครั้งหลายครั้งจนถึงไม่มี n so เขียนว่าที่นี่ my factorial alright ถ้าจะเขียนแบบนั้นเขียนที่นี่ my factorial เบอร์5และมี120ที่นี่ครับอย่างไรครับ so let's go through this step by step we'll go through it stack by stack so ที่แรกมีเบอร์5มาที่นี่และเบอร์5 multiplied by my factorial และที่นี่5 minus 1 is 4 so อันนี้จะใส่ข้างใน stack 1และข้างในนี้ my factorial จะวิ่งอีกครั้งกับนี้ครับ so we're going to start in stack 2 actually let's prop this in over here and let's say stack 1 le stack 2 starts with 4 times my factorial and get kind of my factorial 4 minus 1 is 3 stack 3 starts with เริ่มกับ3และ my factorial และ3ลบ1คือ2และ stack 4คือ2 times my factorial 2 minus 1 คือ1และ stack 5 1 oh less than or equal to 0 so return 1 times my factorial 1 minus 1 คือ 0 so stack 6 0 มาที่นี่แต่ว่า return 1 so ที่นี่มีเบอร์จริงๆมาแล้วและมีเบอร์ที่นี่ now we have to go back up the stack อันดับโดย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 อันดับ so มีเบอร์หนึ่งที่นี่ so now we come out of the stack we hit the end of the we hit the break case and now we have a number to calculate from so ใช้เบอร์นี้ครับ so we take stack 6และมี stack 6อันนี้คือ return value ของ stack 6คือ1และ stack 5มี1 times return value from stack 6 which is 1 and the result of that is 1 but 1 times 1 let's go with this 1 times 1 เท่ากัน1หลังจากนั้น stack 4มี 2 times the return value from stack 5 and that is 1แต่ว่าข้างในนี้มี result เป็น 2 stack 3 คือเบอร์3ที่นี้ times the return value from stack 4 และ stack 4's return value is 2 so ที่นี้เขียนว่า2และหลังจากนั้น3เพิ่ม2คือ6และ stack 2คือ4เพราะว่า stack 2ข้างบนที่นี้มี4 multiply by return value from stack 3ครับเป็นอะไร6ที่นี้ so ใส่6ที่นี้และมี6และ4รวมกัน24
และ stack 1 hey we're back at our main stack เราจนไปถึง stack ที่เด็ก so stack 1 5 times return value from stack 2 คืออะไรครับเป็น24และ24กับ5รวมกัน120 and that is our final return value. Our return value always comes from stack 1. Our final return value always comes from stack 1. Our computation, our actual computation starts when we reach the break case. So actual computation starts when we reach our break case. Our final return value always comes from stack 1. So ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ recursion เป็นยากมากเพื่อเข้าใจผมจะแนะนำว่าใช้กระดาษและเขียนบนกระดาษอันดับโดยอันดับและเขียนหลายครั้ง and play around with this, play around with different minus, plus, whatever you want. Play around with increment, decrement. อันนี้คือ decrement function. So this is really a decrement function. ถ้าจะมี n plus 1 ที่นี่อันนี้คือ increment function. So we'll go n minus 1 ที่นี่และสุดท้ายมี what is the maximum number your IDE can go without before hitting a recursion depth error. So let's try this. My factorial เขียนว่าที่นี่ we know 3000 is generally our limit and oh we hit our recursion depth already. So maximum recursion depth exceeded in comparison. Okay รู้ว่า3,000ไม่ไปถึง 3,000. So can we go 29,990? Let's see. Nope, still a problem. 29,980. Nope, still a problem. 2970. Yes, we can. Okay, 2970. Let's go 2975. Can't do that. 2972. Can't do that. 2971. Hey, we can do 2971. Cool. So เมื่อไรผมทำตรวจสอบแต่ก่อนมี 2972. Yours might be different. Mine might be different depending on how many functions I'm running, but it seems like mine errors out at 26 or 2972 and 2971 is the maximum. อันนี้เป็นถูกหรือไม่ถูก Boy, let's check. Let's see. And we'll go with 2972 factorial or 2971 factorial. 2971 factorial. Let me factorial of 2971. Zepto math. มี6925ที่นี่มี6925ที่นี่ so we know that and we can also check the length ที่นี่เขียนว่ามี9,030 digits check ได้ครับ so ที่นี่เขียนว่า digits ได้ so we can change this into a string และหลังจากนั้นถ้าจะมี string เขียนว่า len ได้และมี9,030 strings or ตัวอักษรข้างในนี้Okay, so ผมมองว่าอันนี้ช่วยกับ functions exercises ส่วนมากเราจะเห็น args และ keyword args และ lambda functions so อันนี้ทั้ง3เราจะเห็นเยอะมากข้างใน data sciences แต่ว่าจะไม่เห็น recursion เยอะมากแต่ว่าถ้าจะไปถึง interview จะขอเกี่ยวกับ recursion เยอะมากข้างใน interviews so แค่อยากแสดงว่าใช้นี้และ concept นี้คืออะไรและเข้าใจ programming หรือไม่ครับและผมมองว่านี่ช่วยเข้าใจ alright so ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody